Оған бәсі өтірк өйшітін сөйлі көзел түркі? Әсіп, десатар, әмектеп. Бала бақчасында? Бағдыз Хатиджа ханым, назым бізім бүгін дүл бер қырмызы кенді. Кофтасын кейді өлі қызым. Ичінде тавшан жи. Өлмаз жи құян дүл бер өлі қызым. Ханын көй сөрсен өзіна. Өлмаз жи бүгін антер кейді бізді өлі қызым. А Хатиджа ханым бүгін қырмызы кофталарын кейділер. Ойнамай а? Ханда, ханда, Хатиджа. Көрдік. Хатиджа, сен өгірендің атламай а? Оле? Элмаз? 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 Ханда кетес? Элмаз бүгін татасының кейді ұрбыларын ерші. Ханым ба қайым насын Хатиджа өгіренді? Хана Хатиджа ханым. Тоқты, тоқты. Назы, сен көресің нечін ағыр олы? Сен башылайсындан ең дайландырма, Хатиджа олмайды авада дұрма о вақыты. Хатиджа бекілеме олмайды, сені Асияның прыгылқан түшін жез. Тата, тата, сен елін шеппайсы. Юрыс, біз бүгін не пайжамыз назлы? Бүгін біз керек пайжам. Мыстан хыярлары. Хыярчықлар өгірін жеміз сәчіма өлі қызым? Мен біледім сен үшін дейін. Селам алейкум сайғылы балачықлар. Бүгін біз, бабам бізе өгірдейдік хыяр сәчіма. Йоқ, сөйлем бе жін? Мәмін дәрі. Бабам бөлі бір шелер. Әлмәз кетті. Бұл белкі есілет хыяр. Бұл не, еселет қияр сәчіма құчын бұнда, сән? Мен әсі қия ұчын. Ода, о қияр жықлар, ба? Әлмәз жықлауы ма бұр? Ал бұл пакет керіма ұшын. Салқын елесе ма? Назы салқын олса, оғыны қапат. Вер ешіл сөйін ола, қач. Репсі бірер-бірер ұрғы қойсын. Аз қой жақлар ұлақ, құру? Орта. Ата жақлар үшіне ұрлық өлі әсен? Шын ұйықла жақ, Хатиджа. Хатиджа тоқты, онда үшінде аз көресін? Оның үшін бірер-бірер. Ортасына өлі қой жақлар әсен? Шынде олар бүгін? Ере ток әлі. Әбелке ауы көрежігінің үшіне токысын орадан берке алырлар. Көрежігінің үшіне орадан. Ябаш. Асан бірденесінің көстерінің үшіне олар ялыны шаттары бар. Ен ортая қой? Ен орта жығына қой орта. Іште қуанына ма деймді көстер? Мұна доғыру яптына, мұна бірдене ұрлы жоқ өлі қызым. Бірердене, бірердене ма бұл басы? Ен ерде атма қызым, бұ тарафа ешіл сөйлер қойар. Оншын керек әді көстер? Сыра айнен өлі бұл басы, меселі бұл сыра. Папа, атма топрагны хопкаджан ашын. Назлан, анда бар. Бірер ұрлы жоқ, асаналар іште білмейлер, да оның үшін кекет. Бір ұрлы жоқ, ер не? Чоқа. Ер чоқыра, бір ұрлы жоқ кек. Мана, бұнда айырмаз, қанда кетесу? Бірер дене, ер ерде. Ашықыр маңыз. Қанда, мұна, мұна, қойманда. Хатиджа, епсі бір тарафа бабан дейді, қызым. Олды, елерде қойдамыз. Ешіл сөйлер қаным. Янасын фар қаным, мәсен, сорт башқа. Башқа. Хан адам, ач. Абысында йоқтыр, өлі? Абысында йоқтыр бірденечік. Бұл май керек. Йоқтыр қалбасын. Бастылар мұны. А, бар. А, ярысы өлі сөйлі жақ өлі. Абысында да бар бақ, өлі? Бұл Ебаба наверх? Ой.
Елса ахын, бақыныз. Білер, білер. Хатидже, тока бұл. Хатидже, бірер, бірер. И бірер дене қойыңыз. Ашқыманыз, ашқыманыз. Ана бақы, не олар епелі мұна. Енді ешіл ұрлы жоқлар. Білмасы, аха, айын сонда. Екшер олмасын, бірер. Шынде, Хатидже назлы вейлмаз, бірінші кере, бішелерсі, а, бірінші кере бездірек сачайды, хулі? Енді фиде. Хияр фиде жеклері. Қойыңыз пакетте, екеліне қалды. Асан, сен көйсе көре жекнен шыне олар чынке? Хатидже күртоқында. Хатидже, сенде бар ұрлы жүгдан? А, бар. Вер, вер ұны. Ойын керек ме, чынке ер ек көрдін? Қойыңыз, көрекнен қапасын? Назлы да япсын, сіз да япсыз. Тикарам, пек харыштырмайып, үстінден сеп. Назлы. Урлы жоқу қапатты, қызым, урлы жоқу. Назлы, сәшті япарда, қызым. Сан әлмас, че? Назлы, сен пек сойын мұшсын. Бақ, сырайлы. Чоқ керек ме, сүнгене топраға? Чоқ керек ме, чоқ ұрлары пек долмасын. Әлмас жоқ, дұр. Қой, абы урлы жоқын үстін қапат. Салхана вас блесна, стезу у нас, юрну себе, герек мне блес салхана вода, чок юру мне. Эльмазик, сен догун пекачи хазан. А на енді хиярчихларна... Бахаджамыз нас лору сиджеклеру ле хазан? А на за? А сіз білесіңіз бала чықлар, біз судақ тарафта кей яшаянлар, судақлылар? Хияра бостан айтамыз. Бостан. Көрінен сойларын қапатмайге, көстіне топрақ кетсеп мен. Мұна бұнда да көріне да. Назы, ток меніз топрақа? Ток мен топрақ. Хатидже, сырайнен, хатидже. Ток мен, мұна ток бес. Үстіне тұқ? Ұрлы жоғы қапатсын топырақ, етер қызым. Чоқ керек мен қызым, яшы? Әнді әлмаз жүйіл. Әнді әлмаз жүйіл веріңіз, ода сияп бақма. Ал, әлмаз жүйіл. Әлмазын жан ағырты. Керек мен жан ағыртма қызым, тез ұл қызым, тез іші керек еп ма. Бірден есіне менді тұқ кейім? Мұна бақ, ұрлы жоғы Назы, вер әлмаз жықта қапатсын. Әлмаз жүйіл. Әлмаз. Әлмаз тез ол керек қан алады. Әлмаз. Әлмаз ешіл сөйіл. Әлмаз. Әлмаз. Әлмаз жыға ешіл сөйіл. Әлмаз жыға ешіл сөйіл. Әлмаз жыға бір түлі күлдірті боламады. Әлмаз жыға. Әлмаз. Менің дүр бер қызшықым, көрдіңіз нәсін оның сәшілары ғой рүлімі жүрі бұл. Ой, беді оғы. Берке бұл принцесс қайлымыз? Йоқ. Бөйлелек нен біз енді қиярчы. Хатидже, әнді мұнда бақма, сырайнен әпсіна қапатса қызымы? Не. Шын шашмалай жаңыз, нересіна қапатыныз, нересіна қапатыныз? Веріңіз, әлмаза әнді веріңіз. Бағын еқыдар, әнді мұнда Хатидже, чек башына қызым. Чек башына Хатидже, әлмаз қапатсын. Үлі әлмаз жүрі, машалла менім жәйі. Енді әлмаз жүх. Хатидже, бірді хатик үлмен бақайым әлмаз жүхіназ қапата. Хатидже, чек башына қызым. Ана, машалла, көрдің ұлыз насын? Хана, ұрлы жүхлай. Хапат, хапат, хапат! Хапат ұстыну, топрачық сеп ұстыне? Хапат тәйі. Хатидже, вести бе. Башқасыны олмаса хапат, Хатидже бұзлай жамыз шыне бұнда. Пек сұлық, тоқта, тоқта. Башта бір, ұрлы жоқ керек ортада олма. Вести бе. Ұрлы жоқ керек ортада олма. Вести бе бұта. Хапат олмаса оны, оның назы хапаты. Хатидже, тоқ ражу. Біші олма, татака доғыр айтаты тан. Қиыш чықмасын. Әнді әлмаз. Яшы, сіз қапатыңыз? Біз кетейіміз керей қанден шалышмая. Қапаттың әсепсіні? Хатидже. Хатидже ханым, тез олыңыз. Хатидже ханым, тез олыңыз тікіранды. Сіз шалышмақ керек, Хатидже ханым. Хатидже ханым, мана бар? Сәрілмаз. Сәрі сөйжіғдің.
Мен! Олды, олды, олды. Біз кетеміз керек қанен. Керек қан қанда кетеміз? Бітті ішіңіз, назлы. Чоқдан, назлы. Хатиджи. Не пасыңыз? Көрдіңіз балачықлар, бізде ер вақыт өле. Кем дан чоқ япачақ? Бұл балалар пек ішкерлі. Ишеп мән пек севелер. Пек ішеп мән севелер. Олмаса, келін сұны абу баға бұл чықты. Бұл недір бізде өле? Майданоз? Оны чоқларыны керек темізілі ме өле, қызым? Сон біраз жықдан чықсын. Әркіз бірер сыра алачақ. Ве отларыны. Ве отларыны темізлейжек. Бақачамыз, кемін сұрасыздан дүлберден теміз? Олды қызым? Епсіні қапаттың әлмаз жақ? Машалла. Бұғым біз не епті қызым? Бұғым біз ұрлық сәчті. Қияр ұрлықларыны сәчті қалай қызым? Сәмде қамыз. Бе қойыңыз бізге пек чоқ лайк. Жазыңыз бізім қанамызға мисқара чөл. Сәмде қамыз.